Ngwatanĩro ya arimũ anene ba maskuru kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi borĩtie thirikari nene okulukira rwangi rwa kithomo kuyukiria ntere cia gaiti ka icigo bunge bia Mara na igamba ng'ombe ya guntu kumi na kwa alimu bakaria wa mbecha ira cicikene ya hardship allowance mukaririete wa Kepsha David Riongo auwete alimu babaingi ibethirite bakieba kurita ngwentere ukumane na kuuma kura kuonekete abura tukuri mwandiki wetu Andeto Martin Mugambi. Tongoria abo alimu banene ba cukuru cia primary ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi tabu Kepsha bauritie thirikari ya nthiguru ya Kenya gutigira bande irambo mocia gicigo mbunge kia Mara na sub county egamba ng'ombe ikunenkerwa kigina kia umombarinu nontu alimu baingi barabathi ya wira kiri macukuru maramari mbarinu batiendaga gukiriria nogo dena ira nkwenda kugweta kidogo area sijieto ino jia gaiti na alia gutirwa kuri na utonga ta zones imwe jia ruguru twina dena wa alimu nontu alimu barenda kudikulia kwega na bagashoa bakadikulia dalaka kukwe na gintu tugweta hardship allowance bakale kuri cukuru jieto jia gaiti. David Riongo no mukariri gite wa kiama giki gia Kepsha kiri kaunti no ariuga alimu baingi kaba kuthama kiri mbarira chire na umo gwarira bota alimu banene bathiete na mbere gutambia nkuma embega ya kithomo mbarinu na nduria thirikari ikenda kuriria untu bobo ni tederie turetuna gitugitwa hardship allowance ona cukuru jia gaiti na taegururi the lower parts jia Mara na kana ba make sure alimu baba nao bakongaongerwa kanyamuga kakabakenia ira bakutawira nao nitwikalite wega tuga support kidomo tuli teachers na kumale teachers bandu ende chairman wao nitudite mount maingi magukiria kidomo getu ona de inwa sub county nete ya Mara na especially zone nete ya Kera nitukiritie kidomo na twamenya kidomo gikimba gutedia community. Riongo arikiritie akiuragia nkinya kari gutigire iba kugwata kithomo mbaru gukirumbo ya na nkinya gugikenera kenda gikaomba kwithirwa gikigwata miri mauntu monde maturudaga matena kidomo matibua na rigu ni twerutanĩria twauga tugateria community yetu jionde na nionde chairman wa Kepsha nkuga tukari mbere gutedia Tharaka Nithi na as a whole ona region ino yetu gukiria kithomo. Kiripotera wero weekendi kuma gicigo mbunge kia Mara mbita wa Martin Mugambi.